Ko ia tētahi o ngā hui nui i runga i te maramataka Māori, ā, kua 25 tau ia e whakanui ana i ō tātou toa hākinakina Māori. Engari kei te kimi tūrangawaewae hou te pō tohu toa tākaro Māori, i te mea kua tau te whakaaro o Whakaata Māori kia kaua e whakahou i tā rātou kirimana whakapāho i taua hui whakahirahira. Hei tā te pūrongo a Rāniera Harrison, i tēnei tau kei te whakahokia te hui ki tōna pūtaketanga mai i te tau 1991, arā ki Ngāruawāhia. Nō reira ko te whakatau a Whakaata Māori he kuru ki waenganui pū i ngā karu. Ko te whakanui i te kounga o ngā kaitākaro hākinakina Māori e kore pea e kitea anōtia. Very, very sad for us in our anniversary year to have them withdraw the broadcast of the Māori Sports Awards. Kei te terenga 25 ngā pō tuku taonga hākinakina Māori i tēnei tau, ā, e whakawetihia ana e te whakatau a Whakaata Māori kia aukatia tō rātou kirimana whakapāho, he whakatau e tō ai te hināpōuri ki runga i ngā kaiwhakahaere. We're stunned that they've taken that decision. I had approached their board last year, but of course they say that's an operational matter, so very, very sad in this 25th year of Māori sporting success. I tīmata te kaupapa i te tau 91 i Ngāruawāhia, nā te whakaaro nui kia motuhake te whakanui i ngā toa hākinakina Māori. We always said that the kōrero amongst us that we would take those special events back to where it first started, and especially in honour of Dame Te Atairangikaahu, the founder, and of course the current patron, Kingi Tuheitia. E ai ki ngā kōrero kua hoki mai ki te karere, kua kotahi atu te tumu o Pango Media a Bailey Mackey, he kaiwhiwhi i te tohu pāpāho Māori i te tau 2010, ki te rapu huarahi anō e whakapāho tonu ai te pōtuku taonga i tēnei tau. Now hopefully that TV may, one may come to the rescue and support us, and that would be great because we came to them in the first place. Ka mutu i tonoa a Whakaata Māori he aha rātou i whakatau ai kia kore e whakapāho tonu i tēnei taonga, engari i te rā nei he karo i ngā pātai te mahi. 25 years of celebrating Māori sporting success in the regional, provincial and international stadiums and fields of the world, and sadly this can't happen. Āe mārika ahakoa te aha he pērā hoki te kōrero me haere tonu te ngahau. Rāniera Harrison, Te Karere.